Chaoimhe a Chara. Haigh chunastá Thomson hIodáile agus tá láháin fácha gomsa. Bhí thuirs iontacha gom. Caic mé an céad lá I Timpeall. Cúig dí Capri. Freisin agus bhí sin just an áit áile chu mé riomh. Cúig mé dí Mount Vesuvius freisin bhí sin ó mé níocha mé aon rud cosúil sin riomh agus hanse sin go mórlam. Bhí an siúlóid thuas an deachar. Agus inniu bhí mé ar an Amalfi Coast agus bhí sin just go hálainn. Áit an Severé tá óstán cuaigréilt I ngach áit agus is áit le talamh an Iodáil bhí muid gcónaí ag taistil ar na cnochbug scapar. Tá ag buint an tant na bhas an Iodáil. Tá an óstán an seo go hálainn. Is féidir lom an linsnaba eáil as mo inniu taspána mé sin dit. Tá ag pizza agus pasta gach le lá agus is brala mé sin na laba. Agus cé mu an seo. Sin an linsnaba agus na chnach. Déir sin, tá marrás an éireann. Haigh cuimhe tá marrás agus níl mé sásta ar chur arbe a bheith rás. Níl an aimsir go deas ar chur arbe agus just miú. So tháinig mé arás an Spáin gá lá ó hin. Bhí Benidorm just ar aus agus bhí mé amach gach ihe ag na clubna. Tá an tíirseach inis. Bhí sin na físna a thóg mé nar bhí mé san Iodáil. Ní thóg mé mór an físna sa Spáin mar bhí mé I gcónaí tíirseach, cruc de chóir,
nó amach. So ní really ho mé mór an físna ach beidir go rud ma é sin. So tásúla gom gur foin tú tatnamh as na físna hog mé san Iodáil. Tá méid tanú do 100 fís eile agus fecha mé hiú an sin. Slán!